Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шаерысь 19 семья анай-атайлэн данэз пусэн сӥлы каремын. Соосты резиденцияз люкалляз Элькун тӧро Александр Бречалов. Пичи Пурга ёросысь куд-ог хозяйствоос ю-нянь кизёнзэс йылпумъязы. Со «Юлдош», «Родина», «Надежда» возёсъёс. Бусы ужъёссэс быдтон пала матэкто югдонъёс. 300 пала мылкыд карисьёс пыриськизы «Зелёная весна» проект улсын субботнике. Квест шудон амалъя соос утялтӥськизы Ижкарысь ботаникая садын. Туннэ Татарстанысь Елабуга карын удмуртъёслэн нырысетӥ огъя Россия ӧтчамзылы 100 ар тырмонлы сӥзем конференция ортчиз. Солэн ужаз тодосчиос, дышетӥсьёс, азьветлӥсьёс пыриськизы. Люкаськемъёсты сӥлы карон кылъёсын вазиськиз Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов. Татарстанлэн кивалтӥсьёсыз Удмуртиен кусыпъёсты эшшо но юнматон но азинтон сярысь вераськизы. Телефон пыр ивортэ Сергей Касаткин. Пленарной заседаниын ик ӟечкыланъёс сяна рос-прос ивортон лэсьтӥз Александр Григорьевич Пепеляев. Со асьмелэн тодосчимы, удмуртлык кудӥз вал 100 ар талэсь азьло но, кызьы со азинскиз, этапъёсын, этапъёсын пыр-поч ивортӥз но, кыӵе югдуре туннэ асьмеос вуэмын шуыса. Александр Шкляев ӵектӥз нимысьтыз нунал юнматыны, удмурт кыллэн нуналыз мед луоз шуыса. Лыктэм калыкъёс со понна дурбасьтӥзы. Шаерысь 19 семья туннэ анай-атайлэн данэз пусэн сӥлы каремын. Соосты резиденцияз люкалляз Элькун тӧро Александр Бречалов. «Родительская слава» пусэз туэ 17 кузпалъёс но нылпиоссэс огназы будэтӥсь кык пиосмуртъёс басьтӥзы. 19 семьяослэн огъя 99 нылпиоссы. Элькун тӧро Александр Бречалов шаермес бадӟым семьяосын кужмо луэмзэ пусйиз. Атай луон солэн улоназ но валтӥсез. Мне повезло, и я вырос в семье бабушки, дедушки и мамы с папой. Для нас это было главное, ради чего стоит жить. И я это чувствовал как ребёнок, и сейчас это стараюсь переносить своим детям. У меня очень волнительный момент. Буквально я просыпаюсь утром и засыпаю, вне зависимости от моих проблем, я должен ответить дочери и сыну. Данъямъёс пӧлысь уноез гурт удысын тыршисьёс. Докучаев кузпалъёс но быдэс улонзэс Дэбес ёросысь Удлем гуртын ужамын. Нылпиоссэс будэтон вакытсы секыт дыръёсы тупаз. Но туннэ вить нылпиослэн 12 нунокъёссы шумпотто ни. Конечно, пиналъёс но вожъяськысагес будӥзы калыкъёслэсь. Всё дӥсяло вал пиналъёсыз, милям сыӵе ӧм быгатэ дӥсяны соосты. Но туж шумпото, асьсэос берто гуртэ, куинь нылъёсы татын уло, кыкез пиосы гуртамы ик, бордамы ик уло, коркаоссы пуктэмын. Грах ёросысь Вужгуртысь Лидия Овсянникова ужрадэ кузпалыз висемен огназ лыктӥз. Туэ ӵош улэмзылы 55 ар тырмиз. Яратӥсь кузпалъёс бурд улысьтызы бадӟым улонэ вить нылъёссэс но пиоссэс лэзизы. Но анайлэн но нылпилэн герӟетъёсыз куддыр номырин люконтэм. Ньылетӥзэ нылпимес сантехникуме нуэммы вал но, ӧз поты, мӧзмыса бертӥз, мӧзмиз. Ой, анай, эшшо котьмар секыт ужез ужан, косэ ужало но чуг ни мыны. А отын сантехникум кыӵе, шулдыр природа, шулдыр отын. Так просто мӧзмыса бертӥз. Туннэ нылпиосты будэтон но соослы азинскыны но дышетскыны луонлыкъёс кылдытон — тӧрлык азьын сылӥсь валтӥсь ужпумъёс. Александр Бречалов верамъя, шаерамы выль мерлыко спортъя но лулчеберетъя объектъёс кылдозы. Матысь дыре Никезын школа лэсьтон борды басьтӥськозы. Можга карын пӧртэм удысъёсъя огъет пуктыны кутскозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь делегация «Туриада 2018» ужрадэ пыриське. Со Приволжск федерал округлэн проектэз. Куатетӥ арзэ ортче Россия азьмуртлэн ужоскето адямиез Михаил Бабич кичӧлтэмъя. Саратов улосэ люкаськизы улосвыл куспо турслётъёсын вормисьёс, спортсменъёс, спорт туризмъя тренеръёс. Огъя 700 адями, Удмуртиысь 45 мурт. Соос туризмлэн пӧртэм амалъёсызъя вожвылъяськозы. За эти 6 лет мы прошли с вами большой путь. Путь от нескольких сотен энтузиастов до тысяч ребят, которые профессионально занимаются туризмом. И к спортивному туризму сейчас уже мы добавили и познавательный туризм. Мы создали с вами Ассоциацию спортивно-туристических клубов Приволжского федерального округа, которая развивает и продвигает туристические продукты наших регионов. Улонзэс техникаен герӟаны мылкыд карись егит улосчиосмылэн тодон-валан люканы луонлыкъёссы паськытало. Кунысьтымы предприятиосын ӟеч ӧнерчиослы бадӟым кулэяськонэз лыдэ басьтыса, туэ Ижкарысь техникая кун университетлы бюджет интыос тросгес висъямын. Кылсярысь, магистратурае пырыны мылкыд карисьёс понна 420 бюджет инты луоз. Кин лыктоз ми доры бакалавриатэ специалитетэ поступить карыны, дышетскыны. Отчы милям висъямын 908 инты, бюджетной инты. Кин университетэз быдтӥз ни, кинлэн вань дипломез, соос быгато магистратурае пырыны. Удмуртиысь ГИБДД-ын ужасьёс байкеръёсын котырес ӝӧк сьӧрын кенешизы. Мугез — статистикалэн лыдпусъёсыз. Кылем арын мотоциклъёсын герӟаськем авариосын 201 адями улонысь кошкиз. Байкеръёсын но сюрес инспекторъёсын таӵе пумиськон нырысьсэ радъямын вал. Мотоциклъёсты яратӥсьёслы видеосуредъёс возьматӥзы. Мимала сюрес вылын 2000 пала шугадӟонъёс пусъемын ӵапак мотоциклистъёсын сэрен. Ӝоглык, чебер техника, дӥсь егитъёслэсь йырзэс пӧрмыто, лэся. Байкеръёс инспекторъёслы сюлмаськонъёссы но малпанъёссы сярысь веразы. Мотоциклэн ветлыны дышетскыны нимысьтыз интыос мед луозы вылэм. Собере мототранспортэз регистрация улэ пуктыны, техрегламент лэсьтыны трос могӟетъёс луо. Ваньзэ сое ГИБДД-ын ужасьёс байкеръёсты кулэезъя эскерыны оскытӥзы но выльысь пумиськыны кенешизы. 20-тӥ куартолэзе — СПИДлэсь быремъёсты буре ваён нунал. Та кышкыт висён дунне вылысь уно адямиослэсь улонзэс куспетӥ кариз ни. Шаерамы инфекцилэсь вируссэ нуллӥсь 2000-лэсь трос мурт улонысь кошкиз. Кылем арын 99. 24 адямиез ӵапак ачиз висён быронэ вуттӥз. Туэ ньыль толэзь ӵоже Удмуртиын ВИЧ-инфекция 443 муртлэсь шараямын. Выль висисьёс пӧлын ӝынызлэсь ятырез воргоронъёс. Кышкыт вирус шаерамы вуэм дырысен туэ куартолэзёзь через нуллӥсь 11 000-лэсь трос мурт пусъемын. Али висён шаерысьтымы ваньмаз ик каръёсын но ёросъёсын шедьтылэмын ни. Черламъёс тросгес луизы Балезино, Камбарка, Воткинск, Кияса, Сарапул, Яр ёросъёсын, Сарапул, Воткинск каръёсын. Пичи Пурга ёросысь куд-ог хозяйствоос ю-нянь кизёнзэс йылпумъязы. Вераны луоз «Юлдош», «Родина», «Надежда», «Молния» возёсъёс сярысь. Бусы ужъёссэс быдтон пала матэкто югдонъёс. Ми кизёнмес йылпумъям ке, одно зороз, чакланъёссэ вера Иваново-Самарск гуртысь Виктор Эркишев. Со тямысэтӥ арзэ вань бусы ужъёсты видеокамерае пуктэ. Светлана Добрякова азьланьтоз. Пичи Пурга ёросысь «Югдон» возёсын вань асьсэлэн видеооператорзы, со Виктор Эркишев. Тямыс ар ӵоже ини со гурт улонэз видеое гожъя. Бадӟым саклык колхоз ужлы. Тулыс техосмотрысен кутскыса, сӥзьыл ю-тысь лапас улэ пырытозь ваньзэ снимать каре. Собере 10-15 минутъем фильм лэсьтэ. Тямыс ар ӵоже инкуазен герӟаськем шӧдскымон воштӥськонъёс ӧвӧл, таӵе вакытэ кизён мынэ, шуэ. Нош мукет ласянь вань. Воштӥськонъёс техникамы выльдӥське, тямыс ар талэсь азьло учкыса, отын, конечно, вужесь машинаос, али тани машинаосмы но выльесь, и тракторъёсмы но выльесь, и сеялкаос но выльесь воштӥсько ни. Тямыс арзэ видеокамера азьын «Югдон» эштосысь валтӥсь агроном Светлана Иванова. Вань бусы ужъёс со пыр ортчо уго. Туэ уж ас радызъя мынэ, куазь сётэ, техника тӥяське ке, отын ик тупатъяло, ю-тысь тырмыт дасямын, шуэ. Куд-ог возёсъёс удобрение ӧвӧллы ӝожтӥсько, нош татын уг. Старасько басьтыны, вань милям удобрениемы вал полностью, шуыны. Сложноез ӧз гес лу на посева, аммиачной селитра полностью вал. Сложноезэ али возьмаськом на ини, мар бон. Озимойёслы кельтом дыр ини, пока ум висалэ. Светлана Ивановалэн верамезъя, туэ кӧня ке нуналлы бергес кизьыны потӥзы, но бусы али вуиз ай. Техника уг ни выйы, музъемлэн мускытэз но тырме. Агрономлэн аслаз чакланъёсызъя, туэ гужем пӧсь но кӧс луыны быгатоз. Тулыс 2010-тӥ арлы тупа, соку гужем туж пӧсь улӥз. Тулыс сыӵегес пӧсь улэ на ӟеч, а ӝытъёссэ, уйёссэ кынтылэ на. Вот соку но и лысву уг усьы. Соку в 2010-м копак лысву ӧз усьы. Созэ дыр возьматоз, нош та нуналъёсы кизён уже «Югдон» возёсысь вань ӧнерчиос кыскемын. 1300 гектар вылэ ю-тысь, 470-аз одӥг аръем турын кизён ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, Николай Песлегин, электросварщик. Арлы быдэ кысык вакытэ агрегат сьӧрын ветлэ. Комбайнэн ветлӥськом, сое ветлӥськом, сое мар каром, гылляськом, учком, нош пукна потӥськом. Озьы ик, нош дальше. Татчы ик. Морской кулэсал, татчы нош потӥськом. Нош тӥ электросварщик но, асьтэ нужды сэре кыле дыр но? Уг кыле, ӵукна вураськом, сэре нош тӥни ӧтьяло, нош лыктӥськом, вураськом, нош лыктӥськом. Туэ лэсьтэм видеоез нош ик быдэс колхозэн ӵош учкозы. Туэзэ гинэ уз, азьвыл аръёсты но. Виктор Эркишев ӟеч сюлонлык сётэ гуртоосты историе кыльыны. Со, наверно, мыным аслым интересно. Кельтыны кинлы ке но, учкозы, берло уже. Механизаторъёсын люкаськиськом, учкиськом. Вот кыӵе пиналэсь вал ай, вот всё равно ар аслэсьтыз басьтэ дыр. Как библиотека луоз со. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёсъёс бакча сиёнъёсты кизён но мерттон борды басьтӥсько. Можга ёросын туэ соос улэ висъяськись бусыос ичигес кылизы. Азьвыл аръёсы 250 гектар вылын будэто ке вал, туэ та лыдпус 140 гектар. Герӟаськемын со продукцилы дунъёс чинемен. Тужгес но дунтэмаз сизьым манетозь кешыр. Можга ёросысь «Заря» эштосын ӝоген бусыосы кубиста но сугон мерттыны кутскозы. Али соосты кык теплицаосын будэто. Азьланяз бакча сиён узьымъёсты дасян амалъёсы паськыталозы. Малпанъёсазы эшшо одӥг теплица пуктыны. Теплицаын будэ сугон, кубиста. Кушманмес туэ кулэс кельтӥськомы, 12 гектар кизёмы. Озьы ик кельтӥм кешырмес, 12 гектарлы кулэстӥмы. Кубистамес озьы ик кельтӥм, 30 гектар, кӧня ке гектарлы ещё будэтӥм сугонмес, и картошкамес озьы ик кельтӥм, 50 гектар. 300 пала мылкыд карисьёс пыриськизы туннэ «Зелёная весна» проект улсын субботнике. Квест шудон амалъя соос утялтӥськизы Ижкарысь ботаникая садын. Азьвыл аръёсы садын ужасьёс асьсэ кужыменызы тыршизы. Нош 40 гектар со ӧжыт ӧвӧл. Удмурт кырӟанъёсын, гуръёсын пумитазы «Зелёная весна» программа улсын инкуазез утёнъя субботнике пыриськисьёсты ботаникая садын. 300 пала мылкыд карисьёс, нош со студентъёс, волонтёръёс, доброволецъёс, Ижкарын улӥсьёс. Соос люкаськизы ботаникая садын утялтӥськыны. Нош нырысь-валысь ваньзы дэмен пыриськизы садысь оранжереяез сиёдано усьтонэ. Татын нырысетӥ экзотической мертосъёс емышсэс сётыны кутскизы. Со ананас узы, со пӧсь интыосын гинэ будэ, нош асьме инкуазьын, оранжереяосын. Узы арлы быдэ ньыль пол емыш сётэ. Оранжереяез кылдытыны коньдон висъяз Россиысь дышетонъя министерство. У нас имеется три отдельных помещения. В одном помещении будут выращиваться растения субтропиков с особым режимом, в другом помещении растения тропиков. И вот сегодня мы открываем первую часть. Это растения, которые называются суккулентными растениями, растения пустынных, полупустынных территорий, которые растут в самых жарких условиях с очень ограниченным количеством воды. Оранжереяын табере быдэс ар ӵоже экскурсиос ортчылозы. Со сяна, тодос ужзэс мургес азинтыны быгатозы Удмурт кун университетысь студентъёс но. Ботаникая сад дышетсконни улсын ужа. Соин ик тросэз субботнике пыриськисьёс ӵапак УдГУысь. Маша Гейбатова биология факультетысь нырысетӥ курсын дышетске. Сессилы дасяськон интые татчы эшъёсыныз ӵош ӟеч уж лэсьтыны лыктӥз. Та выллем ужрадъёсы ӵемысь пыриськылэ. Вуоно дырын мон малпасько кыӵе ке движенилы тоже луыны. Малы ке шуоно, мынам потэ регулярно участвовать карем таӵе мероприятиосын. Акци улсын ик садлы артэ луись тыметлэсь пыдэссэ, ярдурзэ утялтӥзы дайверъёс. Соослэн верамзыя, ву пытсын жуг-жаг музъем вылын мында трос ӧвӧл. Со туж умой. Но ӧжыт ик ӧвӧл векчи чорыгъёс но эбекъёс. Со но туж умой. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе быдэс Россиын сямен Удмуртия но пыриськоз нюлэс мерттон акцие. Шаерамы писпу мерттозы Дэри ёросысь Люкшудья гурт доры. Отчы 16 сюрс пала пичи пужым мерттыны чакламын. Акцие пыриськозы элькун кивалтӥсьёс, кун службаын ужасьёс, студентъёс но волонтёръёс. Озьы ик писпу мерттыны вань мылкыд карисьёсты возьмало. Дипломен, кык дипломен бертӥзы Ижкарысь «Надежда» нылпи инклюзив театрысь покчи артистъёс Брестын ортчем калыккуспо фестивальысь. «Надежда» коллектив Россиысь огназ вал. Отысь усточиосын ӵош Белоруссиысь, Латвиысь, Польшаысь, Украинаысь нылпиос театр быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Сергей Михалковлэн «Кызьы пересь скалзэ вузаз» комедияз «Надежда» театрысь тямыс пинал шудэ. Ваньзы соос инвалидъёс. Сцена вылын шудо юрттӥсько анайёс но. Сыӵе амалэз жюри туж умоен лыдъяз. Та нуналъёсы пиналъёс калык куспо «Парадельфи» шудонъёслы дасясько. Соос шуркынмон толэзе Ижкарын ортчозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтскон нуналъёс тӥледлы.